ДӀавистхиларг суна мила вара ца хаьа, церан позывнойш суна ца хаьа. Бакинский адрес дийцира цара, хӀинца ас адрес олу хьуна. И адрес. Центральная улица Баку бара иза, я садик. Квартира-м 25 яра, вай нохчийн фамилия яра цара яьккхинарг. Это цигахь совца. Временно. Баку. ХӀинца улица бицбина. Мел дагахь дара суна и адрес. Мел меттиг бара и? Баку. Цигахь Ӏаш вай нохчий хилча де ду. Цаьргахь саца аьлла, позывной и дуьхьал дӀаэлира цара. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Бераш буй, церча ду. Куш Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Борш, тхьажи маша я, борш лела, шери вуч, мескер оли вуч, аргули вуч, вах би алан чу борш. Президент канал чуай, войш, гергер чай, да. Любитель. Баркал. Ани да.